saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 29 mweinĩ wa 9, mwaka nĩ wa 2025. Nĩ na wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũlei yu wĩasya nzĩa yoka ya kwĩnũkya President William Ruto no kwĩsĩla ũnyuvaninĩ mayenda Akenya meyandĩkĩthye kwa wingĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩkwambĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maineena kauntinĩ ya Kajiado matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, ũla ĩngĩ waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwenda aamũika kũĩkĩĩthya nĩmakũna kula ũnyuvaninĩ wa 2027 kũvĩndũa silikalĩ. Robert Mutuku ena maũvoo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza, "Hii uongo mlitoa wapi?" Nĩ ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kavindanĩ kala we e mwamba na mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka katĩ wa ndongoi ingĩ ngalĩkonĩ ya ũlei mavika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Jesus Exaltation Bethsaida, kaunti ya Kajiado, na vala makũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya akũni ma kula yĩla yĩkwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũũ matukũ 29, nĩ kana mamatetheesye kũmwĩnũkya President William Ruto nyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Kesho vijana mjitokeze. Mimi ningetaka waonyeshe exactly how they are going to undertake the continuous registration. Atongoi aa meweta kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ya kũmwĩnũkya Ruto vala makathĩĩa amũika ma Gen Z, maiweta kana mbikĩĩa vau nĩmekĩte nesa na nĩmo mena ũtonyi wa kũvĩndũa Kenya kĩ-ũtongoi kwĩsĩla kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula. Na tungetaka vijana wakijitokeza kwa wingi wafanye laini kuanzia kesho. Mimi na wenzangu nasema tutaenda na sisi tuwashangilie. Kama kuna wengine hata hakuwa na nauli, problem ya nauli kufika where to register, we want to know because we expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. Atongoi aa metũla mũtĩ President Ruto maimũweta ta ũneenaa makwĩlĩ kwa kwĩkathĩĩa mũno ũmbanonĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, mũsyĩnĩ wa New York, nthĩ ya America, ĩla nĩ ũvathũkanu na ũndũ maũndũ mailye vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ sya Africa ila ũlikĩtye kyaa. Ameenda anawadanganya, anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan, na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya ati what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti, Criminal gangs, yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na gavana. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Kalonzo easya ũtongoi wa Ruto ti wa kũĩkĩĩka na ene nthĩ nĩmaĩtye mũĩkĩĩo nake, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP-K Eugene Wamalwa. Hatuna ubaya na personally na mtu kama William Ruto. No. Lakini rais anasema, "Piga vijana miguu, risasi, mguu." Na unaenda UN kuhutubia. Na umesema wewe mwenyewe, "Piga vijana mguu." Ai, ile mental health ya Senator Murang'a is a real issue. Kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii. Umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi. Rais Kenyatta ni nini alisema ambayo haijasemwa na Wakenya? Hakuna kitu. So we are saying this government imeshindwa na kazi, kufanya kazi. Na ndio wengi wetu tunasema it is a one term government. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩkwatĩw'a kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kuma matukũ 29 ma mwei ũũ wa kenda nthĩ ya Kenya yonthe, ateo isionĩ ila ikwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnini kwĩ mweinĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Robert Mũtukũ. Amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ vamwe na ene nthĩ kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩmakũlya ateti ala meũtambũka kĩsionĩ kĩĩ na ũtwaĩĩsya mbũmbano sya siasa methĩwe na kĩkĩo na ndaĩa kwĩ atongoi ala angĩ na ũtwaĩĩsya ũteti wĩna ũima. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmakosoie vanene ũneeni wa atongoi amwe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ala manatwaĩĩsye ũteti woo kyumwanĩ kĩĩ na maumanga atongoi ma syama ingĩ maikũlya ateti asu ma Maendeleo Chap Chap methĩwe mena mũvango wa kuma silikalĩnĩ. Kethĩwa mena mũvango wa kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maume vate kuma atongoi ala angĩ kyamanĩ kĩu. Daniel Mwongela ena maũvoo. Maineenea vaa kĩsionĩ kya Mũngala, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ũteti nĩwaĩlĩte ũtũĩwa wĩ na ndaĩa na mũuo, maikosoa ũneeni wa oyu, na mũno mũno wa atongoi ungu wa mwavuli wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Kwoou twendaĩa leaders maitũ asu matongoew'e nĩ Mwengi Mũtuse. Etha meenda kuma kyamanĩ kana meenda kuma silikalĩnĩ, maume o mbola mate kũtũmĩa Kawaya ta scapegoat. Vaa Mũmbũnĩ ithyĩ tũieteawa leaders, nithyĩ tũsakũaa leaders ila tũkwenda. Na nĩtwĩsĩ twĩ na Misi, nĩtwĩsĩ twĩ na Wambua, nĩtwĩsĩ twĩ na Kĩsoi, na ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla. Na no ithyĩ tũkasakũa, nũndũ kula ya Mwengi nĩ ya Kĩbwezi. Ndakakũnĩa vaa Mũmbũnĩ North. Nithyĩ tũkakũna na tũisakũa ũla tũkwenda. Kwoou aeke kũete commotion isu na kaũ mwingĩ ũla ũkũtũetee ithyĩ tũikwenda. Na alũmwe ĩ nthĩ Kĩbwezi. O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa ene nthĩ na atongoi ala mekũka ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti, matwaĩĩsye ũteti ũsu vate ũseleke, numano kana kĩvũthya. Nũndũ nĩsĩ vaa yu vaendee siasa, nũndũ tũkakũna kula November, ĩtina wa mũtũtia Mheshimiwa Kavũũ amina kũtũtia, nĩtwenda ũ replace MCA witũ. So nĩkũlya ateti maikaete ũteti kĩla ũndũ w'onthe, nũndũ nĩtwenda maendeeo. Ona etha maumĩte kwa mũndũ ona wĩva, maikoka ũvũa syĩndũ ila sya maendeeo. So twĩkũlya ma emulate mwĩkalo ũsu wa Mheshimiwa Kavũũ. So twĩkũlya o kwa ndaĩa, tũyenda siasa sya kaũ, nĩ mbĩtu nĩ wakati. Ũũ ũũka o mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi ma Maendeleo Chap Chap kũtambũka Mũmbũnĩ ya ĩũlũ, vala manonekie maimwĩkĩsya ndeto mũmbunge kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ũteti wa ũsumbĩ wa 2027 nĩwambĩĩie kũthantha, na yĩla ĩvinda ya syama vamwe na ngwatanĩo sya kĩũteti kwĩsyũlya weũ nĩyĩvikie. Ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA ũnyanyanĩ oyu wĩ nguma wa broad-based wĩ mũisyonĩ ĩtina wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũvithwa vaina wĩw'ano ona ũmwe wĩ vo ũĩmĩte ũteti wa two term wa kũmanthĩa President William Ruto term wa kelĩ ũsumbĩnĩ 2027. Nĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũla ũnaĩ ũnaĩ President Uhuru Kenyatta na ndongoi ũleinĩ wa United Opposition siendeeye kũlũlũmĩlĩĩlya silikalĩ ya oyu yĩendee na kũmũũmĩsya mwene nthĩ kuma yalika kĩvĩlanĩ na no nginya yĩnũke 2027 ũtetinĩ oyu wĩ nguma wa one term. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũteti wa kula inene syũkĩte sya mwaka wa 2027 nĩwambĩĩie kwĩvuvĩa, kwimbyambya, na kũng'enda ĩtheo wa myaka ĩlĩ oyu ĩtialĩte no kana kula ii itwaĩw'e. Nzaũ nene masembanĩ aa nĩsyambĩĩie kwanya na ũteti wa ndũnyũ, ngimano, na ngavano. Ũndũ ũmwe na kwĩvĩlana nĩwambĩĩie. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, na ũla kwa kavinda yu wĩthĩĩtwe ainengana ũĩkĩĩthyo mũtwaano wa kyama kyake na UDA kya President William Ruto nũĩkala nginya mbee ĩvindanĩ na ĩtina wa kura inene syũkĩte. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Yu nũthanũkie ngĩlwa ĩngĩ na kũmba kĩw'ũ kĩthithu ndũũ yake na President Ruto. Aiweta wenda wĩsĩ ũteti wa two term na ona 2027 ĩyũkĩte, ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũmantha ũsumbĩ. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. Think as ODM, we have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Nĩ mĩsolonĩ ĩĩ ya mwaka wa 2027, vala yu ũla ũnaĩ President na ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta umbũkie ĩngĩ. Nzikayonĩ sya kũtata kwaka kyama kyake kya Jubilee, Uhuru kwa maũneenany'a mate kũeleeka nesa ethĩĩtwe aimamany'a na President Ruto makomanonĩ ma wanda na angĩ ma kĩmbithĩnĩ. Ate oyu nĩwĩyumĩlilye kũtandĩka silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta thookie kwananga maũseo ala watiie maitethya mwene nthĩ myaka ĩtatũ mĩvĩtu ta sekta ya ũiiti na kũthingĩlĩla kyama kĩĩ kyake kya Jubilee kĩendeea kwĩkala nthĩnĩ wa Azimio. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. When we last convened a National Delegates Conference prior to the 2002 general elections, the party resolved to become a member of the Azimio la Umoja coalition because I, as party leader then and now, was convinced that the coalition and its members shared a common vision for our country. In the years since then, however, the Azimio coalition membership has undergone changes. I don't need to elaborate, nyinyi nyote mnaelewa. However, notwithstanding these changes, and as we speak today, the party, as per the decision of our organs, remains a member of what is left of this coalition, and any decision on whether to reinvest in it or leave it will be a decision for the party's new leadership to take when the time comes. Lakini sasa tuko pahali tulikuwa. Mimi sio mtu wa kupiga reverse na kona kila siku. Ndongoi sya ũlei mwavulĩnĩ wa United Opposition ikomanĩte kyathĩnĩ kya PLP kũmũtangaasa Mwandu Martha Karua ta mũkitĩi woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kula nene syũkĩte. Kwa vamwe nilũmĩlĩilye ũvoo mũseo maandĩkonĩ ma ũteti ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ mena ũelesyo mũtheu wa no nginya President Ruto enũke mũsyĩ mwakanĩ wa 2027 na kũlika isitolianĩ ta president wa mbee Kenya kũsumbĩka taamu ũmwe maiweta movalũku ma silikalĩ ũndũ ũmwe na maũvuku ma ũtongoi na ũsumbĩ wake nĩ maingĩ mũno vyũ. Even if William Ruto continues to abuse power by making State House an eating place, a crime scene, as my brother puts it, even if he's going to call the whole IEBC to State House and declare himself the chairman of IEBC, Kenyans are very clear. He will be one term. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions for the interests of Kenyans. Kwĩanana na ũlei nĩ kana President Ruto enda kũaa ũmwe wa ũlei wa oyu kwa kũthooa ateti ngwatanĩonĩ, makinya ala mambĩĩe maũnyuvaninĩ manini ala mavanĩe kũtwaĩw'a o mĩtũkĩ, vala silikalĩ ĩendee kũmevasya okitĩi ma ivĩla kĩvathũkany'o ma syama sya ũlei. Let's be watchful and very alert. William Ruto knows his goose is cooked. He knows joint opposition will send him home by 10 a.m. And he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Be alert. Ateti silikalĩnĩ ĩĩ ya broad-based methĩĩtwe maiweta silikalĩ ĩĩ nĩthũkũmĩte mũno na kula nene sya mwaka wa 2027, mũtiani woo ũkethĩwa laisi mũno. William Ruto, ile kazi ambaye anafanya haijawahi kufanywa na marais wote Kenya. Na ndio tunasema, kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba, tunasema yeye ni rais wa two term. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ekali ma wodi ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ nĩmamwenda President William Ruto aĩkĩĩthye kana mwako wa kĩsese kya volisi kya Katumba nĩwambĩĩw'a, na vala kĩsese kĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa isese nyanya ila silikalĩ ya Kitui yĩendee kwaka mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo mũvakanĩ ũsu. Kĩsese kĩĩ na kĩla mwako wakyo wanengeleilwe contractor mbee wa mwaka ũmwe mũthelu nĩkyaemie kwambĩĩw'a kumanwa na nduuthĩ kuma kwĩ ene nthĩ ma kaunti mũtũi ya Tana River, na vala ene nthĩ asu mawetie kĩsio kĩĩ ta kya Katumba ta kĩ kauntinĩ ya Tana River, maiweta mai na vata wa kĩsese kya volisi. Lina Mũsangi na maũvoo. Ene nthĩ aa moonena na kameme kaa nĩmaweta kĩsese kĩĩ kya volisi kya Katumba ta kĩkatethya kaunti ii syĩ ilĩ kũtumany'a mũuo mũvakanĩ ũũ na ũla wĩthĩĩtwe na ũvũngũlũ wa mũuo. Mũmwenda Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kaa ũvaniwe kũtongoesya kyathĩ kya ũtanĩa mũthenya wa mashujaa kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, alikĩla na kũĩkĩĩthya kĩsese kĩĩ kya volisi nĩkĩakwa. Takuja Kitui County, chenye sisi tunaomba kama wakazi wa area hii, sisi tuko na shida mingi sana, kwa sababu iko ile police station iko Katumba, imekosekana kunyekea kwa sababu ya security. Sisi tunaomba rais akikanyanga Kitui tu, apeane security ya kutosha, iende ijenge hiyo police station. Ikiwa sio hivyo, raia ya area hii, sisi tukusanyike, atupatie lori, tuende huko, tujenge hiyo police station, sisi tujisimamie wenyewe. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala tũkũsĩe ndĩthya nene ya ngamĩla wodinĩ ii, na vala ngusanĩsyo sya ndĩthya na kĩw'ũ syumĩlaa katĩ wa aĩthi amwe ma mbaĩ ya Kĩsomali na aĩmi kuma kauntinĩ Kitui. Hii, chenye kiko ni siasa. Wanasiasa wa pande ile ya Kitui ni Tana River. Hao ndio wanasababisha hao wafugaji wa ngamia wasababishe security iwe, usalama kule haupatikani kwa sababu ya kujenga hiyo kituo. Lakini rais akisema ijengwe, itajengwa siku moja. Siku ya pili askari wanaingia. Na hakuna shida kwa watu wa area hii ya Kitui County na Tana River itapatikana shida. MCA wa wodi ĩĩ Jeremiah Mutua ũkũlya mũvaka kana cut line kũkululwa no kenda nduuthĩ ii iminwe, na ila itwaĩsye wasyo wa mathayũ mengĩ ĩvindanĩ ya mbee wa myaka 40 mbĩtu. Mwaka nilioshikwa hapa nikiambiwa nimefukuza ngamia, nikaambiwa nimeleta uchochezi. Tuliamua sisi kama viongozi wa Kitui County. Nakumbuka MPs wote, senators and even the governors, tulienda kwa ofisi ya Raymond Omolo. And one of the agreement, tuliambia Raymond Omolo kama PS afanye demarcation na cut line ifanyike. Demarcation ifanywe ikifuata the Act of 1992 of Boundaries. Mahali inaonyeshana ya kwamba mpaka wa Tana River ni hapa na wa Kitui ni hapa. Kutoka tutoke kwa PS Raymond Omolo mpaka saa hii, mwaka mmoja imeisha. Tunauliza PS Raymond Omolo, utafanya demarcation lini? Alisema cut line itakatwa pande ile. Yeye akisema security ipatikane, sisi tunaomba kama inaweza katwa hiyo cut line, shida yote ya Kitui County na Tana River itakuwa imeisha. Kwa sababu wale wanakuja pande hii si watu wa Tana River, ni watu kutoka Isiolo, watu kutoka Mandera, watu kutoka Wajir, ndio wanaletwa salama hapa wachoroteke. Sisi tunaweza sema ikatwe kama watu wa area hii. Na watu wa Tana River, hata ikikatwa, security itakuwa inaendelea mzuri. Security ikipeanwa, hiyo police station ijengwe, isimame. Na mimi pia nataka kuambia rais, na kama jambo hili halitawezekana, sisi kama wananchi, kwa sababu tunahitaji hii police station ili ilete usalama baina yetu na watu wa Tana River, sisi tutajikusanya, watu wa Sosoma, tutajikusanya, watu ambao ni wa boundary, tuende mahali pale Katumba, tupige kambi hapo, hata kama ni mwaka mmoja, tukiwa tumeweka tent, na tuambie governor, kuja ujenge police station. Sisi wananchi tutakupea security. Kama serikali haitatupea security, sisi tumefika mwisho. Na hakuna kosa ambayo tunafanya tukisema police station ijengwe. Tunasema police station ijengwe ili usalama ukuje. Saa hii wakati hakuna police station, hapa sasa hivi tunapozungumza, kilomita 1 kutoka hapa Sosoma, ngamia zimejaa. Ngamia zimekuja mpaka hapa shuleni Sosoma, hapa tumekuja. Ngamia zimeingia kwa mashamba ya watu. Kuma wodinĩ ya Nguni Mwingi ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na mbee, atandĩthya ala matũlũlasya malĩ yoo katĩkatĩ wa soko wa Kitui kana street vendors mevo ma matumbĩ na ma smoki nĩmaendee kumya kĩĩo kyoo kũkonya kĩla meũweta ta kũnyamaw'a nĩ maovisaa ma ũtheu ma kaunti. Atandĩthya aa measya methĩĩtwe mailasimĩthw'a kũũngamya viasala syoo nĩ kana kũnenga yanya kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya President William Ruto kauntinĩ ĩsu. Yu nĩmenda silikalĩ ya kaunti kũmamanthĩa nzĩa ingĩ sya kũthesya soko vate kũlikĩlĩĩlwa ũmanthi woo wa kĩla mũthenya. Onesmus Kyalo na maũvoo. Hawkers ma mbaa smoki na matumbĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaleana na ĩtambya ya maovisaa ma ũtheu silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kwa kĩla maweta kana viasala syoo nikũnw'e mũongo nĩ maovisaa asu mũvaka Mũsumbĩ William Ruto atambũke vaa Kitui no kana makwate ũtheu wa kũendeesya viasala syoo. Aa meiweta kana viasala syoo syũngamw'e kya vinya kumana na ndambũka ya mũsumbĩ, vala meiweta kana maovisaa ma ũtheu menda mevete ũthyũnĩ wa mũsyĩ wa Kitui nũndũ wa maũndũ ma ũtheu. Tuo twĩkate matumbĩ town, na twĩkatembesye matumbĩ town, na nĩ wĩa witũ, na twĩ na ũyũ ũngĩ tũthũkũmaa. Andũ ala meũtũsumbũa, mesumbũa andũ ma matumbĩ, matesaa simoki, na ala matesaa mĩsakiki, na ala matesaa makũyũ, na matũkwata, makũthi kwĩkĩa mbĩngũ na syĩndũ syaku syonthe, makwĩkya vu ngalĩ na ũkũkumĩkya volisi na ũvingwa vuvu. Na matũkwa, matwaa makũlũ matwĩa anga mũsumbĩ Ruto nũkwa kũno, na oka masisye ũtheu, masisye kyaũ nini, na ndũkambe ũthũkũma ĩla mũsumbĩ ũkoka. Nĩmaweta kana ve amwe moo maminĩte kũkwatwa nũndũ wa kũendeesya ũtandĩthya woo ũthyũnĩ wa mũsyĩ wa Kitui ũte na mwamũlo wa maovisaa ma ũtheu, na imeiweta ĩtambya ĩĩ nĩ ya kũmavinyĩĩa kĩũkwati na kwonzya viasala syoo. Nĩ vaa kwondũ wa thĩna wa andũ ma youth, methĩĩtwe metũthĩnĩ matukũ maingĩ, na twĩsĩ metũthĩnĩsya kyaũ, na mekumya point ĩtonya ũtuma tũtathũkũma. Nũndũ ve kĩndũ manatwete, menatwetĩkie tũvuti, ĩla natwetĩkie twose nĩ valũa. Maũka kũtũthĩny'a mana. Na tatwaa mbee, ve kĩndũ tũkwĩtw'a, tĩtw'e mbesa, na tĩsĩ tumĩthye kyaũ, na tĩsĩ tũkosete ata. Yu, twĩkala ũtili mpaka ĩndĩ. Mũtũtetheesye, mũtũtavye kĩla kĩna thĩna, na twende yu mpaka ĩndĩ. Nũndũ ithyĩ tũkasomethya syana, twĩ na mbesa, tumasya mbesa vu, mũndũ awĩtwelya ake, ĩtu nĩũthũkũmaa, nde vandũ vangĩ umasya mbesa, mũndũ atĩka ata? Nĩkwĩthĩwa atĩ, tũkatha ĩla mũsumbĩ kuma kũno, na kĩtambo mũsumbĩ ume kũũ tũkaĩsaa kyaũ? Nĩmaendeea na kũkwatĩlĩla kana ĩtina wa kũũngamwa kwa viasala syoo, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaĩle kũmony'a vandũ vangĩ va kũtwaĩsya ũtandĩthya woo ethĩwa maikwendeka maithyũũka ũthyũnĩ wa mũsyĩ wa Kitui nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya Mũsumbĩ William Ruto kauntinĩ ya Kitui. Na twĩ na kyaũ tũsomaa, twĩ na lendi tũkwĩva sukulu, twĩ na lendi tũkwĩva, na twĩ na maloni twosete kũna kũndũ. Kuma ĩvinda yu nginya twĩsĩ yo tũkaĩsaa kyaũ, na tũkeeka ata, na twoka kũona kumya ala moo makwatw'e tũkwĩtw'a faini wa mbesa mbingĩ. Yu andũ ano ma nini moka metũkwata, na twĩsĩ matũkwatĩa kyaũ. Takwa yu nĩ na syana syĩ sukulu, Nĩngwenda kũya na nĩngwenda kwĩkwona, na vai ũndũ tũkwĩka wĩva kana va. Ithyĩ twenda mũtũtetheesye tũtonya kwĩka ata? Nũndũ wa kwĩsa kwĩtha twakwatwa tũũmanya tũkwatiwa kyaũ. Ta yu nyie na syana syakwa silye mũsyĩ, ndyĩ na mbesa sya kwĩka ũndũ kana kyaũ. Yu twakwatwa tũtwawa vaa mbee na tũũtavw'a kana kyaũ kana kyaũ. Twĩkalũ mbaka ĩndĩĩ, na vai nayo tũtonya ũtethya. Maĩ ũtũtavya nũndũ wa mũsumbĩ nũkũka. Thĩna nũndũ wa mũsumbĩ nũkũka. Ĩĩ, na vai na ũndũ ũngĩ tũtonya ũtethya, maĩ ũtwony'a ũya ũngĩ tũtonya ũtethya. Makatwony'a ũya ũngĩ no tũũngamye ũũ witũ. Kyaĩ ve na other issues. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mbee wa athũkũmi 30 ala mathũkũmaa wĩa wa kũvanga mavia ma kokoto lelũnĩ wa matukũ aa wa SGR isionĩ sya Mtito Andei, kauntinĩ ya Makueni na Kanga, kauntinĩ mũtũi ya Taita Taveta, nĩmatwaĩĩsye maandamano nza wa kĩsese kya mboki ĩsu mũsyĩnĩ wa Mtito Andei, maiteta kana kontrakta ũla wamanengie wĩa ndethĩĩtwe ĩmaĩva kwa ĩlungu ya myei ĩlĩ yu, o na ĩtina wa kwĩkĩa wĩw'ano wamo kũĩvawa kĩla mũthya wa kyumwa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala athũkũmi aa matwaĩsya mĩatĩanĩo nza wa station ya SGR mũsyĩnĩ wa Mtito Andei kauntinĩ ya Makueni maiteta contractor woo kwĩtha amathũkĩie na atethĩĩtwe aithukĩĩsya kĩũũyũ kyoo na kũmaĩva. Vala menda mũvĩa wa ũkui vaa nthĩ ya Kenya kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata ndĩvi syoo. Tunafanya kazi hapa kwa SGR. Tumefanya karibu miezi, saa hii ni mwaka inaisha. Sasa tumefanya mwezi moja, hatujalipwa. Saa hii tunaelekea mwezi wa pili, tunadai pesa. Mkubwa akipigwa simu anasema anatuma pesa kidogo, mahali watu wachache wanakulanga, walipe ndio waendelee kukula wakisubiri pesa. Saa hii amesema pesa hakuna. Na saa hii tunataka atupe pesa yetu, si tumwachie kazi yake yote. Hatutaki pesa nusu, pesa yetu yote. Yote. Tumwachie kazi yake. Kwĩanana na athũkũmi aa nĩ kana meekie wĩw'ano na kambuni ũla ũmanengete wĩa wa kũtũngĩa mavia ma kokoto lelinĩ wa SGR wa Saraj Investment Limited wa kana makaĩvawa kĩla mũthya wa kyumwa. Ĩndĩ oyu vavĩtĩte vakuvĩ myei ĩlĩ matakwata ndĩvi syoo na kwĩtha methĩĩtwe mayĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ kwa kũvanga kokoto kĩsionĩ kya Kanga kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũtitũ wa nyamũ wa Tsavo. Hakuna kazi, hakuna pesa. Yaani hatujui tunaweza fanya nini. Na tunagandamizwa, maanake sasa hivi tunasema tukapimiwe kazi. Hakuna mtu anajitolea aende akapime kazi yetu ile tumefanya. Maanake kila mtu amechoka na hataki kazi. Tunataka tupate haki yetu, tuondoke, twende tukatafute kazi mahali ingine. Familia yetu wanatupigia simu, wanatuuliza pesa, sisi ni kama hatuko kazi. Yaani tumefika mwisho. Punda amechoka. Punda amechoka, tunataka tujue tunaweza saidika aje. Fanya hapa SGR. Kanga Station. Kanga Station, Tsavo. Pale tunakimbizana na chui, simba wako pale na hatulipi pesa. Sasa tunataka tupe pesa yetu yote, si tumwachie kazi yake, atafute wafanyakazi wengine. Tumechoka, hatukuli. Tumemaliza karibu mwezi saa hii, hakuna pesa, hatukuli. Na akipigwa simu saa hii na wakubwa pia hao wetu, hashiki. Sasa tunataka pesa saa hii. Nzikayo sitũ sya kũneena na mũnene wa kambuni ũũ wa Saraj Investment Limited kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlengesi kĩĩ na asya matunda. Ĩndĩ mbee wa kũneena na athũkũmi asu matũelesye mathĩna moo, amwe ma anene ma kambuni ũsu mendaa tũikose kĩĩo kĩĩ kya athũkũmi moo. Haujaiongea na mafundi, yeye anakujanga anapita tu. Anasemanga hana wakati wa kuongea na mafundi. Yeye ako na wakati wa pesa ya kununua simiti iko, lakini yetu ya kutulipa hakuna. Sasa hii ni pesa yetu, tumwachie kazi yake. Ile kazi ipimwe yote yenye kuna key yenye yote, yote tulipe pesa yetu sisi wenyewe. Mũtongoi TV kuma Mtito wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kumanwa na syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a na ĩngĩ kũvukw'a ila syĩkathĩĩe mũno isionĩ sya Kangundo, Kathiani, Matũngũlũ katĩ wa kũngĩ, yu ene nthĩ nĩmendekie kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũtetheesya kwosea matambya ala methĩĩtwe maitũla mĩao na kũkũna maũndũ ta aya. Nĩ wĩtano kuma kũla kwĩ Stella Mũtũa, ũla wĩthĩĩtwe ayĩũngama mũno kũtethya amwaitũ ndiwa, vala aineena ĩtina wa kũkomana na athaithi kanisanĩ wa ABC Kalimani kũũya Kangundo, ũkũlilye silikalĩ yongele kĩthito kya kũmantha myanya ya mawĩa kwĩ amũika, aiweta kana mathĩna amwe mĩsyĩnĩ maetetwe nĩ ũkya na ĩngĩ kwĩthĩwa amũika mate na ũndũ wa kwĩka. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Stella aweta kana syĩko sya ũvukya syana kana kũinyamasya syĩndũ na ikathi syo nĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, na ve waĩlu asyai kana ene nthĩ kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla moona syĩko ta ithi, vate kwananga ĩvinda, no kana matambya ala maĩlĩte kwoswa kwa mĩtũkĩ mose ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ithi. Ve na cases mbingĩ sya defilement kana kũvukya syana kũla kwingĩvĩte. Na nĩenda kũkũlya asyai kana syĩndũ iu syeekĩka kũu mĩsyĩ maeke kũvitha i syĩndũ, maende makaripoti nĩ kenda silikalĩ yoselele na itongoesya kũchunguza syĩndũ isu nĩ kenda sitonye kũeka kwĩkĩka na sichunguzwe nĩ kenda namo andũ asu mekwĩka syĩndũ isu maosewe hatua ya kĩsilikalĩ nĩ kenda maeke kũtinda mayĩka syĩndũ isu. Ĩngĩ ĩlana vanene na ala methĩĩtwe maimina makoani aya vate kũvikwa kotini kana kũvikwa kwĩ maovisa ma volisi. Kĩndũ kĩtonya ĩkĩa syana ithi mathĩnanĩ ethĩwa inakwata haki kana makoani moo kũminwa na nzĩa sya kwĩw'ana. Nĩkwona vena ka mũtuo ka andũ mũsyĩ katha kana kakwatwa na kavukywa nĩ ango, kana no andũ ma mũsyĩ mayĩtana makekala nthĩ na mayĩw'ana na mayĩva o kaindo kanini, na kĩndũ kyu ti kĩseo. Nĩenda makũlya kana kĩndũ kyeekĩka ta kĩu nĩkĩthi kĩkaripotiwe nĩ kenda tũmine maũndũ aa, nĩ kenda syana itũ syĩtetheke na siendeea na masomo moo. Kĩndũ kĩmwe ta kĩu kyeekĩka, syana nĩsyĩkothaa kwĩtha syĩvithĩte, ũkesa ĩthĩa syĩenda kwonekana, their self esteem yĩikrashiwa. Kwoou syĩndũ ii sya gender based violence siendee kwĩkĩka, nĩkũlya andũ maitũ mai report police station nĩ kenda syosewe hatua, nĩ kenda kĩndũ kĩĩ kĩende kĩthele. Syĩko ta ithi aweta kana syongeletwe nĩ thĩna wa mawĩa katĩkatĩ wa mũika, na ĩngĩ kwĩthĩwa mesĩlaa mamwe maingĩ me mĩsyĩnĩ na kwĩsaũsa mĩtuo kana meko mate maĩlu. Na especially ĩla mawĩa makwatane onthe na maineena na wasya ũmwe, nĩ kenda tũsisye ũndũ tũtonya ũkwatanĩa namo tũmatetheesye. Na mũndũ ew'a ve vandũ ve na ũndũ, maikũlya asyai mamatetheesye. Kwĩna cases mbingĩ sya depression, na ĩ depression nĩyo ĩkũ lead andũ kwosa kakanda na kwĩyita. Kwoou nĩenda ũkũlya amũika maitũ, mũndũ ew'a ena vandũ ve ũmũvinyĩĩa, aneene. Number one, aneene ona ma friends moo, kana o asyai moo, kana o andũ moo, amatavye ve vandũ mekwĩw'a vaendee naĩ. Vaingĩ aenda silikalĩ nayo kwosa matambya ma kwongelanga mawĩa kwĩ amũika, kwĩthĩwa aingĩ maitwaĩsya syĩko ithi ila me mĩsyĩnĩ na mate na ũndũ wa kwĩka. Na ndikũlya onayo silikalĩ yitũ ĩvungũke nĩ kenda saa ila meũnengana mawĩa methe mena fair distribution ya mawĩa nĩ kenda syana sitũ itetheke. Ta yu nĩnĩsĩ meenda kũandĩka andũ ma, nĩ NYS kana nĩ KDF, na no ũseo makasisya isio ii sitũ makatwosea o syana nini nĩ kenda tũkaenda ũtethany'a namo. Kwoou syana sitũ ala mekwĩw'a mailika into depression kana mena syĩndũ siũmasumbũa, twĩmakũlya ma speak up na ĩndĩ maineena nĩ kenda matetheke. Na ndikũlya onayo silikalĩ ĩsisye kana ve nzĩa matonya kũete counselling isionĩ ii sitũ, syana ii sitũ syĩkekala siineenw'a. Ketha ve mũndũ wĩna kĩndũ kĩũmũthokoa aketha atonya ũneena. Na ĩngĩ nĩngũkakũlya mũika maikatata ũlika maũndũnĩ ma drugs, nũndũ i drugs syĩimũtetheesya, syĩkĩte ũmwananga na syĩimũlikya into more depression. Kaundinĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo saa 1:34. Nĩũkũlya ndũkathi vaasa nũndũ twĩtha tũisyokethya na ũkunĩkĩli wa mathangũ. Nĩkwete ĩthangũ ya The Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.